Фынддӕсӕм май Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ирыстоны адӕмы ӕмзонд, ӕмзӕрдӕ чи кӕны, уыцы национ бӕрӕгбон. Ацы бон баст у 1089 азы зӕрдӕвӕрӕны фынддӕсӕм майы мыхуыры куы рацыд Хетӕгкаты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ чиныг Ирон фӕндыр уыимӕ. Абон мах хъуамӕ базонӕм, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ацы боны тыххӕй цы зонынц, уый. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон у фынддӕсӕм майы. Ирон ӕвзаг мӕнмӕ гӕсгӕ хӕдзары хъуымӕ сывӕллӕттӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ амоны, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма рух кӕна сывӕллӕтты. Ин бирӕ бинонтӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дзурын байдайынц уырыссагау ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ирон ӕвзаг нӕ базонын байдайынц. Ӕмӕ уый тыххӕн бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ зонынц ирон ӕвзаг. Хъуамӕ адӕм сӕ фыдӕлты ӕвзаг ма рох кӕной, хъуамӕ дарддӕр сӕ ахуырӕй кӕной. Ирон адӕмӕн иуӕй дӕр хъуамӕ худинаг уа сӕ мадӕлон ӕвзаг рох кӕнын исмӕ сын. Хъуамӕ фылдӕр ӕнтыстытӕ уа сӕ райгуырӕн ӕвзагырдӕм. Алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ зона йӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йӕхи ӕвзаг. Им мах хӕдзары фылдӕр иронау журӕм. Сывӕллӕттӕ та уырыссагау журынц фылдӕр скъолаты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ журӕм фылдӕр иронау, цӕмӕй не взаг ма ферох кӕнӕм. Мӕ скъолатӕй дӕр сау нӕй, скъолаты дӕр сӕ английскимӕ, уырыссагмӕ фылдӕр ит кӕнынц, чем иронау. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуы исты фӕивын, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма фесафӕм. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕм хуыздӕр ахаст уа ирон ӕвзагмӕ, не взагмӕ, цӕмӕй тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕна, ма фесафа мӕнӕ тынг ӕвзӕр уавӕри мӕнмӕ гӕсгӕ. Махӕн хӕзар нӕ сывӕллӕттӕ дӕр иронау дзурынц, ну сыхӕгтӕ дӕр, фӕлӕ скъолатӕм иттӕм куы бакӕсын байдайон, уӕд уырыссагау дзурынц. В основном сывӕллӕттӕ дӕр уырыссагау. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй общий идеология сывӕллӕттӕн именно садиктӕй райда, молодежӕн, в общем, цӕмӕй не гъдау, не взаг размӕ ссӕуой. Мӕнӕн мӕнӕн нымӕг уа. Мӕнӕн ма фесафа не взаг. Хуыздӕр ыл кусӕм, цӕмӕй скъолатӕй дӕр сӕ научно-исследовательский институтӕй, ну, цӕмӕй йыл бакусӕм. Ма размӕ сӕм. Нӕ Ирыстон дӕр не взаг дӕр не взаг куы над, мах дӕр нӕ уыдзыстӕм. Хъыгагӕн, абоны бон ирон ӕвзагыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал дзурӕм. Фылдӕр пайда кӕнӕм уырыссаг ныхӕстӕй ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр ӕрбайсгӕ ӕвзаг ныхӕстӕй. Хорз уаид мӕ иуылдӕр бӕстон нӕ хъус куы рдариккам ирон ӕвзагмӕ, мӕ хуыздӕр куы райдаиккам дзурын ирон ӕвзагыл. Абон мах цӕрӕм хӕдбар паддзахады, ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагӕн хъуамӕ кӕнӕм уӕлдай аргъ, уарзӕм ӕй ӕмӕ йыл дзурӕм. Рох хъуамӕ макӕмӕй уа не взаг бахъахъхъӕныны сӕрыл нӕ адӕм цы удуӕлдай тох фӕкодтой, уый. Не взаг у нӕ фыдӕлты хӕзна, у рагон ӕмӕ хъомысджын, рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ дзурӕм, бахъахъхъӕнӕм ӕй ӕмӕ йӕ сыгъдӕгӕй адӕттӕм нӕ сомбоны фӕлтӕртӕм.